sanai kisa. Do. Nirok uansuk di. Ang jotono mano. Nirok joto baksa khe hole ang jotono mano. Maya kono sot ta hwnwi. Sikade, maya kono sot ta hwnwi. Borok prithibio chondrologo oxygen kwrwi hi, aro jaga oxygen supply khai si chondrologo se tongmani hinwi uansuk tongna. Chondrologo thanglaio, thangna to thanglai tongo scientist. Bibhinno jaga, bibhinno country ni scientist thangwi, aro experiment khai tongo. Chondrologo se thang tongnai hinwi uansuk tongkha. O jorao chwng abono soloi tongya, chwng jotono mano. Ang jotono mano hinwi uansuk kha khe borok maya se kwrwi. Swngnani chwng swngnani achaimani simi kok samadro khe bumani thani kok swngnani simi ekbare nini sima loi thangmani swkang jora ma swrwngo. Jotoni thani ma swrwngo borok. Chini somajni borok bo haino jotoni thani ma swrwngo. Chwraini thani bo ma swrwngo, okra chakrani thani ma swrwngo, sak chalaini thani bo ma swrwngo. Swrwngmani ses kwrwi. Ang college pori paikha, university paikha, chakri mankha, ang tei swrwngya haiya. Chakri hawi bo office chalokna bagwi ma swrwngo. Clerical ni bahai khe, bo clerical ni samung bahai khe samung tangnai, office no bahai khe charanai, office ni officer no bahai khe help khainai, jono seba mulok samung office o tongwi borok no chubanani bahai khe charanai, hai khe clerical ni bahai khe bo ma swrwngo, jotono ma swrwngo. Importance kok kaisa tongo. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Education is the most powerful weapons. Weapons mane tamo ostro. Jotoni slai powerful ostro wngkha education, sikha, which you can use to change the world. Nwng prithibino se nwng change khai rwmano. Prithibino se nwng swlai rwmano. Aswk education kwrak. Bo o kok sanai sabo Dokhin Africa ni President Nelson Mandela. Bo tei bo kok saka, kuno jati gusti no, kuno somproday no, ekdom begni swbai rwna hwnklai, si swbai, isma swbai rwna hwnklai, education no bono pongu khai rwdi. Bono latha bai kok bwthar nangya, silai bai kok bwthar nangya. Education no bisma swbai rwdi, si swbai rwdi, bo hai se automatically se bo dongso wngma painai. O kok sanai sabo Nelson Mandela. Hwnkhe jotoni se kwrak wngkha education si, sikha si. Sikha chwng kwrwini bagwi, oggota, osikha, sorolota haini bagwi phatarni borok nini durondor, durondor amla officer rok. Chini Tripura rajyoni first mukhyamantri sabo nini sisi Sachindra Lal Singho. Prakton mukhyamantri first chini Tripura rajyoni Sachindra Lal Singho. Sachindra Lal Singho mukhyamantri chai tongphuru durondor officer rok phatarni phaiwi chini Tiprasarokno hamjakya, omotwi borok officer rok phaiwi Congress ni aphuru jorao Congress ni netarok bai bisingtwi khe chal khaiwi, ei je officer kotor kotor, amla, amla sabono ho, amla officer ni sini rok bo buji, amla officer swbakno ho nirok bo buji, IAS officer rok, DM, SDO, BDO, ei je officer kotor kotor, borokno hwno amla officer. Borok nijini muchuktwi samung tangwi borok proshasonni samung rok borok tangwi tongo. Nijini muchuktwi khaio. Borok leader no borok guide khaio. Je amla officer borok leader no guide khaio. Siya leader hwnkhe to tei bisi lengka se thokjak o amla officer rok bai. Hwnkhe borok si I yama officer rok, chini oroni je totkalin age leader kotor kotor tongnai rok bai miliwi borok, chini borok sijaya, nwngjaya, oggota, osikha, sorolata ni sujuk nagwi chini borokno tei British ni pore kisa borok tei mane economically rang puisa durbol khai rwmani, sikha, education durbol khai rwmani, omo tike wansugwi borok chini borokno Tiprasano ekbare bekreng swbaiwi ses khe tongo khai rwmani bagwi borok wansuk bai kha. Tamoni bagwi chwng rwngjayani bagwi. Chini osikha, oggota, sorolota, o sujuk nang hai khaijak kha chwng. Hwnkhe tabok aste aste kintu chwng tabok sisai phaikha. Aste aste kintu rwngsai phaikha. O jorao, aphro jorao jodi tabok haikhe chwng si tongkha khlai. O sujuk manglak khamung, o sujuk tongmaya khamung. Hwnkhe chwng tama khaina tei bo chini borokno sisarani bagwi, ani takhuk bukhukno sisarani bagwi, ani bongso adino sisarani bagwi, ani dophano tisani bagwi sakthari porasona ma khainai, sakthari ma swrwngnai. Prithibini je gotei tongmani bono chwng capture ma khainai, ma swrwngnai, jotono ma sinai. Siri siri khe chwng tongliya. Naidi, ang chini rajyoni gana ono, besi hachal ya gana ono. Manipur o Hmar somprodai ni kaisa tongo, Hmar. Khe khna khaini rok, Hmar somprodai ni kaisa tongo. O jaga o, boro aroni je sorkar, Manipuri sorkar, aro je sorkar tongnai, rajya sorkar, borok bai chwng hai borok bono bonchona khaijago, chakri rwjago, bibhinno sujog subida rwjakya. Hai khe bonchona khaima ni bagwi borok jolewi swmai tangwi protigya khai borok kwbang kwbang khe bisi bisi khe borok porasona khailaikha, porilaikha, chubalaikha. Chubalaiwi borok tabok IAS officer kwbangma Delhi rogo. Parliament o se 300 ni sai bisi kwbang parliament o se borok chakri khai tongo, Hmar somprodai Manipur ni. Tabok IAS officer se kwbangma. Chini khoroksa tong parliament o chakri khai tongwi oroni. Tripura rajyoni parliament o chakri khai, Delhi parliament o chakri khainai tong. Nirok sisi kwrwi, kwrwi. Chwng aro sokmaya kho. Hmar somprodai bai chwng ek si le. Ha, borok bo chwng khaino. Hwnkhe borok le protigya khaiwi swmai tangwi o jaga thang sogwi ha tabok. Borokni nini abo omtwi chakri rokno borok se chaliya. Rajya sorkarni chakri rokno. Borok kha ek national chakri. Nini IAS officer rok. Tei boro boro chakri rok, Delhi rok, nini abo Bengaluru rok, Chennai rok, omtwi jaga rok si borok, joto jaga guri borok, tabok chakri khai tongo, bebsa banijya khai tongo, borok business khai hai borok, tabok se aste aste borok improve wng tongo, borokni jati gosti no tisai tongo. Hwnkhe chwng haikhe swngna nangnai, chwng o jaga thangna nangnai, swmai tangna nangnai, hwnkhe chini bisingo chini generation, chini generation no tisanani daityo to sikla rok si, sikla sikli, sikla sikli jodi lama korwi tong thang khlai, chwng ta hai, chwng twi hai pura to phamani yang sinai ble. Chwng to je tabok young generation, borokno se chwng to phwrwngnai ble, nirok haikhe samung tangdi, nirok haikhe wngdi, amotwi khe nirok lama kaham, pohor kaham, o jaga thangdi, hinwi chwng si, chwng to kusu phwrwngnai, samung tangnai, ekdom hatwi duphungrwi, nini ekdom lama hinai, lama o nini samung phan phunugwi je samung tangnai, dophano tisani samung tangnai, o to sikla si le, sikla sikli si le. Hwnkhe chini dophao sikla sikli jodi phegwi lamao kwlai tongkha khlai, jodi phegwi lamao kwlai tongkha khlai, lama korwi tongkha khlai, chini dopha bahai khe kuchuk kanai, kuchuk kamaya. Ekta ongso chini dophao para brwng brwng, para bising bising no ekta ongso chini dophao omtwi khe lama korwi tongbai jala ha. Bono chwng bektigoto bhabe, personally bhabe, bondhu bandhab je tong kha, borokno awareness ma khainai. Bui tok sarak maya. Borokno mane frustration wngwi hakhe khai uansugwi wngliya, hakhe uansugwi wngliya. Jokhon tongphuru nira ano borok ani satro tong siya. DAV school ang jokhon tongphuru, teacher bai no ang chini uansa teacher bai no bumung saliya, tamni simi tongkha Sudip Debbarma de tamjani. Hingke bo bai challenge khaiwi ang headmaster wng thongnai, nwng nai tongdi. Ang teacher aro DAV school o, he? Tato DAV High Secondary School, aphuru high school. Ang headmaster wngwi thongnai nono, nwng nai tongdi. Kubui sasa headmaster wng thongkha. Tani maya tongnai ba. He? MA pass khaikha, BEd pass khaikha. Nwng TPSC porikha rwkha, headmaster wngwi phunukha, ta maya nai ba. Ang a jaga se sogwi nai, ani target aro thos thangnai ang. Yok maya bo. Yok maya no swnam nai. O Paramita bupha, usani yang bai, ang porikha rwlaiwi, ekloge porikha rwlai chwng, kununi headmaster wngkha, 12 school headmaster. Tani maya tongwi ba, ang je kwba se mai phunuknai hinwi bo dai. Je kwba se manai ang maya singyo, okolok se ongsolai ang, bwswkang se hinai, waisa bwswkang hin hamano tei okolok se ongsolai ya hai se. Hai se. Mane, okolok naisegwi okolok ni phirogwi hinai hinwi se tama sok. Ani ama baba ni, ani ama baba ni santi, mwnwimung, borokni uansukmung, borokni imang ang success khainai. Ani ama baba ni mokolni mukti khiklaiya, o mentality uansukmung tongna nango. Ani ama baba ano achaikha khe no buma bohok 9 mas khe chobwi, boni pore achai rwkha, thwino thwijano, bahai wngjano, belai jotno khai, kosto khai, kusiwi, thwijanai kiriwi nono tok rwkha, lok rwkha. Ha? Durbhagyo, nini phekni manwi chawi, nesa chawi, bwskango abo sabario, bujino, bumano nai kwthar kha, rwa bai de tang bai de. Chwng hai khe to kuno din chwng babai ya ble, uansuk ya ble. Omtwi ghotona wngnai chini Tiprasa o, chini Tiprasa dopha o hai khe chwng uansuk ya ble. Ani ama baba ni sopno, uansukmung, imang ang success khainai. Jate boni mokol mukti kwlai ya twi. Hakhe se ma uansuknai, swmai ma tangnai. Boni mwkhang ni mwnwimung, boni hasi khusi ang tobonai, ani ama baba ni. Hakhe uansugwi jodi nwng ama baba ni sopno puron khainai hin jodi nwng swmai tangwi, ekdom nwng abo ma khe nono kwcharwi narwkmani tei kesi kwrwi. Kebo kwrwi nono kwcharwi narwkmanai. Hakhe se samung ma tangnai. Chini okra chakrano sonman rwmani, okra chakrano je manai mani, chini adob kaida tongnai. Age chwng chwrai phuru, tamo okra chakra kok salai tongkha kwlai, o jaga chwng thangraya hinwi ma tongo. Hostel o tonglai phuru hwnkhe, hostel o bahai no chwng jara class 6 porinai rok, 7 porinai rok, o 10 porinai rok, 9 porinai rok, bwskango se chwng juta kuisa, juta kaisa se lai rwkya. Respect. Pocket o yak dawi kok salaiya. Eh? Pocket o yak dawi kok sakha, hai khe kok sakha khe nini thap thap rwjaknai si. O hai. Hingke bo tama discipline. Discipline. Adob kaida discipline. Nini life o discipline kwrwi hinglai, nini jibono sringkhola kwrwi hinglai, sringkhola boddo wngya hwnkhe nwng life o success khaimaya. Thik de thik ya? Nwng life no success khaina hwnkhe, nini jibono success khaina hwnkhe, nwng discipline ma tongnai, ekdom sringkhola boddo ma tongnai. Okra chakrano manimung, nini adob kaida, bondhu bandhob bai je bahai khe relation khaina, bahai khe mane nini bondhutto sthapon khaina, bahai khe nwng routine mafik samung tangna, bahai khe ang routine mafik study khaina. Nwng study khaima bahai no, nwng study khaima bahai no, nwng abo routine khaina di.